Bavele kwinkundla kaMantyi yasePitoli abantu abathandathu abatyholwa ngokuqhuba iphulo lokurhweba ngeempondo zemikhombe ngongekho mthethweni ezixabisa malunga ne-R250 million. Eli qela lijongene nezityholo ezingama-55 eziquka ubuqhetseba, ubuqhophololo, ukuxhaphaza imali ngongekho mthethweni nolwaphulo-mthetho lokusingqongileyo. Bobathandathu babanjwe emva kokuba bezinikele emapoliseni ebutsheni bale veki, kwaye kungoku nje bafumene ibheyili phantsi kwemiqathango engqongqo. Ityala lihlehliselwe umhla we-9 kuDisemba walo nyaka. Nasi isithethi segunyabantu lezotshutshiso uLumka Mahanjana noKuthe Vetshe kulo mba. Badedelwe ngebheyile elinganiselwa kwizinkulungwane eziyi-10 kuya kweziyi-100 abasolwa abayisithupha ababoshwe kwelokuzingelwa kophondo lobhejane. Labasolwa bavele enkantolo yeMantyi yasePitoli ngoLwesibili, nokuyilapho babhekane khona namacala angama-55 okubalwa phakathi ukukhwabanisa kanjalo nenkohlakalo. 6 accused persons allegedly involved in the rhino horn trafficking syndicate were granted bail ranging between 100,000 rand to 10,000 rand by the Pretoria Magistrates Court. They are all collectively facing a total of 55 charges of multiple counts of racketeering, fraud, contravention of the National Environment Management Act, theft, and money laundering. It is alleged that the 6 committed the offences between 2017 and 2024. In court, they were all released on bail with conditions that they should surrender their passport, report to their closest police station once a week, not interfere with investigations or influence witnesses, and should not commit any offences while out on bail. Leli cala lizobuyela enkantolo mhla zi-5 kuZibandlela. Labasolwa bonke abohlaka lwamabhunu kanti balinganiselwe eminyakeni engama-32 ubudala kuya kwama-83. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu.